Aṭas i d-iqdec, aṭas i d-iɛawen. Ihi, ad s-nini s isem n lɛerc n At Jennad, s isem n taddart Beɣrin, s isem kra n win yellan deg ass-agi, ad s-nini i Saɛid Saɛdi, mreḥba. Ay atmaten, a tiyessetmatin, wellah lɛaḍim ara am akken d tameɣra n uxxam neɣ d tameɣra n udrum. Mi ara d-nas akkagi, nemyufad, nemyagar-d, nemwala, argaz tameṭṭut, ilemẓi meqqer, seg umɣar ṣṣeɛ, amɣar-nneɣ ata dagi. Alarmi d kra n warrac walaɣ-ten wwin-ten-id imawlan-nsen aseggas neɣ sin, mi ara yeddukel akkagi i Rebbi, ḥṣut kan, aḍu asemmaḍ ur d-ikeččem ara gar-aneɣ. Walaɣ iḍelli tameddit mi d-wwḍeɣ nnig 100 ilmeẓyen, rsan les t-shirts dagi, bubben Sidi Ǧaɛfar, i wakken ad t-refden, i wakken ad d-isbur tacḍaḍt fell-asen. Ilmeẓyen-agi ur illi wi sen-iṭṭfen aɛekkaz, ur illi win iḥettmen fell-asen, usan-d ala xaṭer ḥṣan belli d ddin n lejdud-nsen ara ten-iselken, d ddin n lejdud-nsen ara ten-irefden, d win ara sen-iwellhen abrid n tegmat, abrid n tafat, abrid n tidet, mačči d abrid n beṭṭu, mačči d abrid n tkerkas, am akken i t-id-nnan yetmaten i yi-d-izwaren. Ǧamaɛ-agi, asmi s-fkiɣ yelli dagi, kecmeɣ-d, illa Ccix Yidir, ad fell-as yeɛfu Rebbi, aṭas deg-wen i t-yessnen. Ifka lfatiḥa, greɣ-ak i tamawt, walaɣ icaqeq, nniɣ-as ay atmaten ad d-ɛeddin iberraniyen, abeɛki n wass ad d-walin Sidi Ǧaɛfar. Akkagi, ifetk-ken ad nettwali, mačči d lḥeqq fell-aneɣ. D awal i d-nniɣ, ar cekka lxir i d-nenṭeq yiwen, din din tekker taddart, tendeh, ma yella lxir, imdanen ḥṣan anda tella tidet, llan anda tella lewqama, ẓran anda yella ubrid issufuɣen, d taddart i yebnan lǧameɛ-ines, mačči d afus aberrani i d-iruḥen ar dagi i wakken ad ɣ-yebnu lemqam-nneɣ, ayen ara yebnu wemdan s wul, s tegmat, s ssdeg, ḥṣut ad idum. Sidi Ǧaɛfar-agi, waḥed tlata leqrun-agi d-yers ar dagi. Iǧǧa-d imeslayen, ad nuɣal ad nadi ad naf acu d-yenna, walakin cfiɣ-d akka, cfawat temẓi. Acu d-yenna? Yenna axxam n Rebbi ur ilaq ara ad yili deg-s lxilaf. Yella umerkanti, neɣ yella umeɣbun, mi ara d-kecmen ar dagi, ur ilaq ara wa ad d-yekk nnig wayeḍ. Ilaq ad ilin d aytmaten ara yedduklen. Mačči yiwen ad iḥqer, neɣ yiwen ad iɛeggeḍ, wayeḍ ad isusem. Iǧǧa-d lǧameɛ, yenna-yak ilaq ad yili d axxam, am akken llan yixxamen. Ihi, ass-agi, ata walaɣ iruḥ-d yiwen uqcic, yebga-t isedduq. C'est le responsable du mausolée n Ccix Aḥeddad. D ddin n Ccix Aḥeddad i nebɣa ad neḥyu. D ddin n Faḍma n Sumer. D ddin n yimjuhad i yellan aṭas atagi gar-aneɣ, atan même win yewwin tabrat i Ɛmiruc bac ad ixulef abrid, atan tagi gar-aneɣ, mer yewweḍ ur yewwiḍ ara. D ddin n yimjuhad i nebɣa ad neḥyu i wakken taddart-agi ad tuɣal am akken tella zik. 54-62, il n'y a pas eu un ḥerki di taddart n Beɣri. Ass-agi, tekker-d tebna lǧameɛ, awfan a Rebbi ayen nexdem, atmaten-agi d-iruḥen, ama di Bgayet, ama di Burǧ Buɛrariǧ, ama di Tubiret, ama di Lezzayer, ama di Tipaza, ad walin ula d nutni d leɛwayed-nsen, d iberdan imenza-nsen, d awal n lejdud-nsen i ilaq ad ḥyun. Ayɣer 600 warrac-agi d-ikkren ass-agi ar lewqama ad qablen wid i d-iruḥen inebgawen n taddart-nsen, ɣef nnif, ɣef lebɣi n yemɣaren, ad ten-nwelleh ɣer ubrid n Sidi Ǧaɛfar, ur nettak ara ubrid umadaɣ anda ara ruḥen ur d-ttuɣalen ara akkin. Ihi, ay atmaten, a tiyessetmatin, negr-d